Iti Damdamag Region 1 Topographic Survey para iti rehabilitation ng iti irrigation projects iti La Union narugyanan. Ken duagasot a high school students nagturpos iti integrated water safety wenno iwas training iti Ilocos Sur. Detalye dagita adamag ipaay ni Bridget Marcasi Pangusfian. Narugyanan ti topographic survey kas panagsaganay ti rehabilitation dagiti irrigation project iti La Union tapno makabukol iti napintas a plano ken detalyado a disenyo ti proyekto. Upat a small-scale irrigation project tinaypasidong iti survey pa kay ramanan ti Busawit Small Water Impounding Project ken sa Lincob Bagutot Sayowan Kabarwan Diversion Dam idjay Baknotan. Paagan Small Water Impounding Project ken Sitio Letak Diversion Dam iti Santo La Union. Manamnama may sagana ti detailed engineering design ken program of works para iti second phase ti rehabilitation. Dumano niti 600 anara seedlings sinaimula kagiddan ti tree growing activity ana ipatungpal iti Solso na Ilocos Norte. Pasat daytoy iti aktibidad para iti obserbasyon ti National Disaster Resilience Month 2026 iti probinsya. Panangipakita mutla ang daytoy iti panagkaykaysa ti lokal a gobyerno, ahensya, stakeholders ken law enforcement para iti environmental conservation ken disaster resilience. Duagasot a high school students ti nagturpos iti integrated water safety wenno iwas training anay patungpal iti Bantay, Ilocos Sur. Ditoy daan nasuruan iti water rescue, survival ken cardiopulmonary resuscitation wenno CPR skills tapno mapatibker pa iti emergency preparedness ti probinsya. Karaman daytoy iti aktibidad a nabukol para iti Ilocos Sur Resilience Festival 2026. Pakabuklan na 770 a pamilya manipod Urdaneta City, Pangasinan ti maipaayan iti sagduaribo a unified package for livelihoods, industry, food and transport wenno uplift assistance manipod iti DSWD Ilocos Region ita nga Aldawa. Malaksid iti face-to-face payout ita a Hulyo. Manamnama a makaawat dapay iti sagduaribo tunggal bulan aging ga December 2026. Nailawlawag mata kadagiti sumaruno a payout ti uplift assistance ket direkta a maisirrek kadagiti napili da a digital financial account dagiti benepisyaryo tapno may pasigurado tinapartak ken naannaya sa panakaywaras ti tulong pinansyal kadakwada. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.